E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana. ʻOia hoʻi, tei roto tātou i te taime hopeʻa nō te tuatāpaparaʻa o teie hepetoma, haʻamāuruuru tātou i te Atua i te fānaʻo tāna i hōroʻa mai, nā roto i te fārereiraʻa iāna, nā roto i tāna ra mau pāpaʻiraʻa moʻa, i te mau parau atoʻa tei vauvauhia atu e te mau tāvini i mua ia ʻoutou na. Nō reira, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua, nā mua roa, e tō mātou atoʻa tāpaʻo aroha. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni haʻapūrororaʻa o te reo. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu nei, i te pō i te hora 8, e haʻapūroro faʻahou atu ia teie faʻanahoraʻa. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni natirara. Fāriʻi mai atoʻa i te tāpaʻo aroha o te Atua e tō mātou atoʻa, e nā te Atua hau e arataʻi ia ʻoutou i tā ʻoutou nei ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa. Nō reira, tē fāriu nei vau i tō tātou nei tāvini mātāmua o te Atua, ʻoia hoʻi te ʻorometua Pauro. ʻIa ora na ʻorometua, e aha te huru i reira na? ʻIa ora na maitaʻi te tuahine Adeline, tae noa atu i te taeaʻe Anselme, ʻia ora na maitaʻi te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Mea maitaʻi roa, mea maitaʻi roa i ʻō nei, e ʻoaʻoa faʻahou ai te Māfatu i tō tātou fārereiraʻa, nā roto i teie mau rāveʻa natirara, e hau roa atu i roto i te heu ʻāʻauraʻa i te tahi parau nāna, i roto i te hopeʻaraʻa o teie hepetoma, tei orahia mai tātou e tae mai i teie mahana, te pūʻohuraʻa ia tātou i te mau haʻapiʻiraʻa, e tomo atu ai tātou i roto i te tahi tāpati ʻāpī. Nō reira, nō rātou e mātaʻitaʻi mai nei, e faʻaroʻo mai nei, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha, ʻia haʻamaitaʻi faʻahou mai ā te Atua ia tātou. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, te taeaʻe Anselme, ʻia ora na. ʻOia nei, ʻia ora na maitaʻi, tuahine Adeline, e māuruuru ā te fārereiraʻa, e faʻatae atu i te tāpaʻo aroha i te ʻorometua Paul, i tupu ai na, e nā te Atua tātou e tauturu mai, e ʻoia atoʻa tō tātou taeaʻe Mauna e haʻapaʻo mai nei te mau faʻanahoraʻa. E ʻia ora na atoʻa te feiā atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa, i roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e tae noa atu i rāpae mai Pōrīnetia, mea rahi atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i roto i te arataʻiraʻa parau nā te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, haʻamāuruuru atoʻa tātou i tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ia Mauna, ʻo tē haʻapaʻo mai ra i teie faʻanahoraʻa nō te haʻapūrororaʻa atu, i nehenehe ʻoutou ʻo tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa i fānaʻo mai ai i teie mau tuatāpaparaʻa. Nō reira, nā te Vārua o te Atua e arataʻi mai tātou i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana. Fāriu nei tō tātou ʻorometua, ʻia nehenehe ʻoia ʻia pūʻohu mai tātou i roto i te pure, hou haʻamata atu ai. Māuruuru ʻorometua. Nā reira, pārahi tātou i roto i te pure. E tō mātou Metua maitaʻi, māuruuru faʻahou ā nō teie mahana maitaʻi ā tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou. Fānaʻo faʻahou ā nō mātou i te heheu faʻahou mai i te tahi parau maitaʻi nō mātou, nō roto mai i te parau o te pāpaʻiraʻa moʻa. Mau tāvini tā ʻoe i māʻiti, nō reira tē ani nei mātou i te Atua ē, ʻia pārahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. ʻOia e tō mātou ʻorometua arataʻi, haʻapiʻi, haʻamāramarama, hōroʻa mai te mau parau atoʻa nō te faʻaitoitoraʻa ia mātou pāʻatoʻa i teie hora nei e tō mātou Fatu. Nō reira tē pure nei mātou atoʻa nō rātou e faʻaroʻo, mātaʻitaʻi noa mai ai i tā mātou teie faʻanahoraʻa nā tātou i te Atua, haʻamaitaʻi ā ia rātou. Pārahi atoʻahia rātou i terā mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe atoʻa rātou i ʻite i te faufaʻa o te parau tā ʻoe e hinaʻaro ra e vaiiho nō mātou i roto i te hopeʻaraʻa o teie hepetoma e tō mātou Fatu. Nō reira tā mātou ia pure, fāriʻi faʻaʻore mai tā mātou hara i roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou nei pure, ʻorometua. Faʻahaʻamanaʻo atu nei tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei tuata, te puta a Iosua, haʻapiʻiraʻa nō te faʻaroʻo. Te tumu parau o teie nei hepetoma, parau au maitaʻi rahi ʻa haʻamori i te vāhi ʻaroraʻa. Tā tātou ʻīrava tumu tei te Mataio pene 6 ʻīrava 33, e mata na rā ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau tiʻa nāna, e ʻāmui-atoʻa-hia mai taua mau mea ra ia ʻoutou. Tuatāpapa mai nei tātou i te mau upoʻo parau, i teie nei hepetoma ʻoia hoʻi, i roto i te hepetoma, teie ia te mau upoʻo parau i tuatāpapahia mai, te faʻaauraʻa faufaʻa nā mua roa, te piti, te pāta, te toru, te mau fata nō te faʻaʻāpīraʻa, e te maha, ʻoia hoʻi, pāpaʻihia i niʻa i te mau papa ʻōfaʻi o tātou, tō tātou taeaʻe Anselme ia e review mai i teie nei taime. Māuruuru. ʻIa, ʻoia maitaʻi, tuahine Adeline, i roto i te tumu parau mātāmua, i hope i te faʻaauraʻa faufaʻa. Maori rā te parau ia, te faufaʻa e faʻaauhia ia Aperahama nā mua roa, te parau ia nō te piritomeraʻa. E nō reira te taime mātāmua teie, te tomo ra ʻo ʻĪteraʻera i te fenua i Tanaana, raro aʻe te arataʻiraʻa a Iosua, ʻua haʻapaʻo mai rātou i te tuhaʻa, te faufaʻa nei te parau nō te piritomeraʻa. ʻOia hoʻi nō te tāpaʻoraʻa ïa i te mau tamariʻi tamaroa atoʻa o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e mau tamariʻi rātou nā te Atua, ʻo te Atua tō rātou Atua, te Atua hoʻi tē arataʻi ia rātou. Nō te mea, te tumu parau nō te piritomeraʻa, te mau uʻi atoʻa tei fānauhia i roto i te mētēpara, ʻaita rātou i piritomehia i te reira taime. E terā taime tē tomo ra i roto i te fenua i Tanaana, ʻua rā e au teie faufaʻa haʻapaʻo e ravehia, ʻia tāpaʻoraʻa i te pupu taʻata o te Atua. E muri mai i te tuatāpapa ra tātou i te parau nō te Pāta, e riro ʻua tae mai ïa i te taime faʻataʻahia nō te ʻōroʻa Pāta. I te marama mātāmua, i te 14 o taua mahana ra, e haʻapaʻohia te ʻōroʻa Pāta. ʻUa haʻapaʻo atoʻa ʻĪteraʻera te reira ʻōroʻa, hou ā ʻōmua atu ai tā rātou tāpura ʻohipa i roto i te fenua nō Tanaana. E nō reira te ʻōroʻa Pāta, e taipe rahi tōna, te parau ïa nō te ʻārenio e taparahihia, e parauhia e te ʻūputa, pāruruhia e te mau tamariʻi matahiapo atoʻa i fānauhia i ʻAifiti atoʻa, nō ʻAifiti atoʻa te parau. Nō te mea, e faʻataehia nō te tamariʻi a ʻĪteraʻera, nō tō ʻAifiti ra. Tei ʻore rā i haʻapaʻo i taua faʻanahoraʻa ra, ʻua mou pauroa ïa. Nō reira, e taipe ana te reira nō tātou i teie mahana nei, te toto o Ietu, te toto ïa nō te tāraʻehara o te mau taʻata atoʻa i te ao nei. E tē ʻite ra tātou, tē faʻahiti-atoʻa-hia ra te parau nō te fata, e faʻaʻāpīraʻa. I roto i te reira vāhi, te taʻu vāhi faʻahaʻamanaʻo, te fata nō te faʻaʻāpīraʻa. E aha nō te faʻaʻāpīraʻa te parau a te Atua, te ture a te Atua, faʻaʻāpīraʻa rā te ʻāʻau o te tamariʻi a ʻĪteraʻera e tomo ra i roto i Tanaana. ʻĀreʻa rā te mau fata i faʻatiʻahia mai, e vaiihohia mai ai te pou, ʻo Iosua i te pāpaʻi faʻahou ra te mau ture atoʻa i hōroʻahia iā Mōte, ʻia nehenehe te mau tamariʻi ʻĪteraʻera ʻia haʻamanaʻo, terā faʻanahoraʻa, e terā faʻanahoraʻa. Tē vai ra te papa e faʻaʻite ra, te mau mea maitaʻi atoʻa ʻia ravehia, ʻia haʻapaʻo tamariʻi ʻĪteraʻera ra, e tae mai ïa te haʻamaitaʻi a te Atua i niʻa iho ia rātou. E te vāhi o te papa tē faʻaʻite ra, te mau ʻohipa tiʻa ʻore atoʻa tē ʻore ia rātou ʻia rave, ʻia rave rātou ra, e fifi ïa, e taupupū ïa. Nō reira, ʻua riro atu ra ïa te mau parau nā te Atua e vai tāmau i mua i tō rātou aro. Nanaʻohia e te ʻōfaʻi, e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, tē vai nei te parau nā te Atua, nō te arataʻiraʻa ia tātou, e nā te parau nā te Atua e haʻapiʻi ia tātou, ʻeiaha nā tātou e haʻapiʻi i te parau a te Atua, nā tātou rā e peʻe i taua ture nāna ra. E nō reira, te parau ra, pāpaʻihia i te papa ʻōfaʻi. Parau mau, pāpaʻi papa ʻōfaʻi, mea ʻāreʻa rā i te mea i roto i te Ieremia pene 31 ʻīrava 30 tē nā, roto rā i te Faufaʻa Tahito, tē fafau ra te Atua, e tae mai te hōʻē taime, e pāpaʻihia tāʻu nei parau i niʻa iho i tō ʻoutou ʻāʻau, ʻeiaha rā i niʻa iho i te papa ʻōfaʻi noa, nō te mea e riro paʻi e parau, ʻaita tei ʻō paʻi te pāpaʻiraʻahia, e haere tātou i te fenua Marite ra, haʻapaʻo ïa tō tātou hinaʻaro. Nō reira, nō tātou i teie mahana nei, ʻua fafau mai i roto i te Faufaʻa Tahito, roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e pāpaʻihia te ture a te Atua i roto roa i tō tātou ʻāʻau. Maori rā te taime tātou e taiʻo ai, tuatāpapa ai, ʻua tae mai taua parau ra i roto i tō ʻoe feruriraʻa, roto i tō ʻoe māramaramaraʻa, e nā tō ʻoe ʻāʻau, fāriʻi ānei, ʻaore rā ʻeita e fāriʻi. Nō reira, te reira mau faʻanahoraʻa atoʻa tā tātou i ʻite mai, e vaiiho ra, faʻariro tō tātou ʻāʻau marū, roto i te Ezekiela i te pene 36, ʻīrava 25 tae mai 28, tē faʻaʻite ra, e taui vau i tō ʻoutou ʻāʻau ʻōfaʻi, e hōroʻa atu i te ʻāʻau marū, e taui te Vārua o te Atua, e tuʻuhia mai i roto i te ʻāʻau o te taʻata. E ʻia haʻamanaʻo tātou, e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi. I reira e pāpaʻihia ai taua ture ra. Tē fāriʻi ia Ietu ra, ʻua fāriʻi ia i te pāpaʻihia teie ture, te mau arataʻiraʻa, nō tātou atoʻa i teie mahana nei. Te tahi mau manaʻo poto noa, tuahine Adeline, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻA tīaʻi atu ai ïa, ʻa tīaʻi atu ai, ʻia tae mai ʻoia ra. ʻO tā tātou ïa ʻōparau hopeʻa, nō tā tātou nei tuatāpaparaʻa, nō teie nei hepetoma. ʻA tīaʻi atu ai, ʻia tae mai ʻoia ra. Tā tātou nei taiʻoraʻa tō roto i te Iosua, pene 18 ʻīrava 1 i te 2. Te reira ïa tā tātou mau tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. ʻUa haʻaputuputu maira te ʻāmuiraʻa tamariʻi a ʻĪteraʻera atoʻa ra i Tiro. E ʻua faʻatiʻa aʻera i te tiʻahapa ʻāmuiraʻa i reira. ʻUa vī ihora taua fenua ra ia rātou i reira. ʻĪrava 2, tē toe ra nā ʻōpū e hitu i roto i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻaore ā i noaʻa tā rātou ra tufaʻa. ʻOrometua, nō te hia ʻohipa i faʻaea ai Iosua i te ʻōpereraʻa fenua? Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi i tā tātou taiʻoraʻa i roto i teie nei Iosua te pene 18 ʻīrava 1. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻia māramarama maitaʻi tātou i ʻō nei, ʻua tiʻi, teie nei ʻua fānaʻo ʻo ʻĪteraʻera te tahi pae o Tanaana. Tōna auraʻa, ʻua tae rātou i Tanaana, ʻaita rā ʻo Tanaana, te taʻatoʻaraʻa o Tanaana i riro atu ra ia rātou, te tahi noa tuhaʻa. Te tahi noa tuhaʻa, e au ia tā tātou e parau ra partiel, te tahi noa tuhaʻa, e hitu ʻōpū, ʻaita e fānaʻo i tā rātou tuhaʻa, i te parau ra te manaʻo ē, i roto i teie pene 18 ē, nō te mea, ʻaita te taʻatoʻaraʻa o Tanaana i vī ia rātou, i roaʻa ia rātou. ʻUa haʻamata rā te mau fānaʻo, te Tanaana i tapuhia, i te riro mai ia rātou. Teie rā, te parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua tae rātou i hea roa, i Tiro. Voilà. ʻUa tae rātou i Tiro. ʻŌ nei, ʻo Tiro, e te parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua faʻatiʻa aʻera te tiʻahapa ʻāmuiraʻa i reira. ʻUa faʻatiʻa aʻera, e parau paʻi tātou quartier général, hein? ʻUa rave ihora ʻo Iosua i te faʻaotiraʻa ē, ʻo Tiro, te vāhi ia te reira, e patuhia ai te hā, e patuhia ai te parau nō te oraraʻa faʻaroʻo, te oraraʻa faʻaroʻo, e te piti, e reira atoʻa e tāmauraʻahia te parau o te pū faʻatereraʻa, administration, te pū faʻatereraʻa. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, e reira te tuahine Adeline. Te fifi rahi e vai ra i roto i teie nūnaʻa tō tātou. Nō te mea i roto i tā tātou taiʻoraʻa i teie mahana, te ʻōpereraʻa fenua. ʻŌpereraʻa fenua, i roto i terā 12 ʻōpū, e au ia, ʻia faʻanahonaho maitaʻihia te parau nō te ʻōpereraʻa. Ai, ai, ai. E ʻite ra ia tātou i teie mahana, ʻia tae nei i niʻa i te ʻōpereraʻa fenua, te mau ʻōpū fētiʻi, ʻia ʻore ʻia tano, huehue, eh? Huehue. E ʻō nei, e parau paʻi tātou, e aha paʻi ia te tiʻaraʻa o Iosua mai tā tātou e uiraʻa, e uihia ra, nō te hia ʻohipa i faʻaea Iosua i te ʻōpereraʻa fenua. E aha paʻi te tiʻaraʻa, le rôle. E aha te tiʻaraʻa o Iosua i roto i teie tuhaʻa. Voilà. Nō te mea, i roto ia Iosua i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e nehenehe rā tātou ʻia māramarama ē ʻo Iosua, tē amo ra ʻōna i terā tiʻaraʻa, e parau paʻi tātou e faʻatere, administrateur. E tei niʻa hoʻi ʻōna i terā tiʻaraʻa, haʻavā, juge. E hau roa atu i te reira, e arataʻi i te pae vārua, guide spirituel. Tōna auraʻa, terā te tiʻaraʻa e amohia ra Iosua i teie taime, teie nei administrateur, tōna auraʻa, nāna e faʻanaho te mau faʻanahoraʻa, te mau tāpura ʻohipa. E aha paʻi te tiʻaraʻa o Iosua i ʻō nei, tōna auraʻa, nāna ia haʻaputuputu mai te mau taʻata i Tiro, ʻia nehenehe te mau faʻanahoraʻa, te mau ʻōpereraʻa, ʻia tupu maitaʻi. Voilà, nāna atoʻa e haʻavā, nāna atoʻa e haʻavā, nō te mea, e hōroʻa Iosua te mau faʻanahoraʻa i roto ia ʻĪteraʻera, nō te haereraʻa e faito, e tuʻu te mau ʻōtiʻa fenua, ʻia ʻai faito te rahiraʻa o te mau fenua i roto i te ʻōpereraʻa. E hau roa atu, ʻo Iosua atoʻa, nāna atoʻa e pūpū, ʻo terā ia ʻōpū tō ʻō, teie ʻōpū i ʻō nei, e hope atu. E tē taʻa ra ia tātou i roto i teie pene 18, te tahi ia tiʻaraʻa tā Iosua atoʻa e mau. Tā tātou e parau ra oti, te tahi tuhaʻa o Tanaana ʻua vī mai, e te haʻamataraʻa i te ʻōpereraʻa, ʻaita rā i pau roa, e tāmau noa hoʻi ia terā ʻaroraʻa, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei tē amo ra Iosua i teie mau tiʻaraʻa. E au iāna ʻia faʻanaho maitaʻi te mau faʻanahoraʻa nō te oraraʻa o vai, o ʻĪteraʻera. Mea ia tā tātou e nehenehe e pāhono i roto i te uiraʻa mātāmua tā ʻoe, te tuahine, nō teie ʻohipa i faʻaea Iosua i te ʻōpereraʻa fenua. E aha mai te ʻohipa i tupu ra i ʻō nei, e muri mai, tē ʻite ra ia tātou i te mau fifi, mau fifi e nehenehe e tupu mai i muri. ʻIte ra ia tātou ʻia pāhono tātou i te ʻīrava 1 e te ʻīrava 2, haʻaputuputuraʻa ia rātou i ʻō i Tiro, te vāhi e reira rātou e noho ai, patu ai te mau faʻanahoraʻa, te mau faʻatereraʻa i ʻō, ʻoia hoʻi te tāʻotiʻaraʻa te mau ʻōtiʻa o te fenua, e te ʻōpereraʻa, e te mau faufaʻa atoʻa i roto i nā ʻōpū 12, ʻeiaha te tahi mau fifi ʻia tupu. Terā, nō te ʻiritiraʻa i tā tātou paraparauraʻa, e tā ia te manaʻo tā hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i roto i te uiraʻa, i roto atu i tā tātou taiʻoraʻa. Māuruuru maitaʻi, te tuahine Adeline. Te tetene i Tiro. ʻo te hōʻē ia faʻahaʻamanaʻoraʻa ē tei rotopū te Atua i tōna mau taʻata. Taeaʻe Sam, nō te mau Teretetiano paʻi e ʻaita tā rātou e tetene i te fenua nei, e i reira te Atua e pārahi tino roa mai ai i rotopū ia rātou. E aha ia tā rātou e nehenehe e haʻapiʻi mai nā roto ia Iosua? ʻOia nei, e tiʻa roa atu ia Iosua, nō ʻĪteraʻera i te haereraʻa i te fenua i Tanaana. Tē vai ra tā rātou faʻanahoraʻa, e tae mai te hōʻē taime ʻua hōroʻa mai te Atua ia Mōte te parau nō te tetene. E hāmani rātou i te hōʻē tetene nō, e pārahi mai vau i rotopū ia rātou. ʻUa riro atu ra te tetene nō te tamariʻi ʻĪteraʻera, te vāhi e parau rātou, e ʻite rātou te hanahana o te Atua ʻia pārahi mai i reira. E te mea ʻo, ʻia ʻite rātou terā pou ota, ʻia tau mai, ʻia tāparahi mai i niʻa aʻe i te tetene, e ʻite rātou, pārahi rātou i reira. E ʻia haere ʻē te pou ota ra, e reira, e faʻaruʻe ia rātou i te reira vāhi. ʻUa riro te tetene ei arataʻiraʻa i ʻĪteraʻera atoʻa i roto i tō rātou tere, nā roto i te mētēpara. E tae mai rātou i te, ia tā tātou e taiʻo nei, manaʻo a te ʻorometua, e tae mai i Tiro, tē amohia ra te ʻāfata faufaʻa. E terā ʻāfata faufaʻa nō ʻĪteraʻera, mai te mea ra te tāpaʻo ia, te reira te Atua i te pārahiraʻa, e tei rotopū ia te Atua ia rātou. Mai te parau atoʻa ra te pāpaʻi Taramo, e tahi ra ʻāvae i te fenua, e te Atua e mana hope rahi ʻōna, e ʻite ʻōna e faʻanaho, e pārahi i raro aʻe i te hōʻē fare hāmanihia e te rima taʻata nei. ʻĀreʻa rā, e taipe terā i hōroʻahia nō ʻĪteraʻera, e tāpaʻo terā nō ʻĪteraʻera, e tei rotopū te Atua ia rātou. Mea, e tae mai nō tātou paʻi i teie mahana nei, e mea nāfea paʻi ia tā tātou e hiʻo ra, ʻaita faʻahou tātou i te parau nō te tetene, ia ʻĪteraʻera paʻi. E tae noa atu i te fenua ʻĪteraʻera i teie mahana nei, ʻaita e parau faʻahou, ʻaita te hiero i Ierutarema faʻahou, ʻua mau te reira, ʻua parari, e ʻōpuaraʻa ʻē roa tā ʻĪteraʻera e rave ra i teie mau taime nei, e tē faʻaroʻo noa ra tātou i te reira. Nō tātou rā te mau Teretetiano, tē vai ra te mau hiʻoraʻa, tā te parau nā te Atua i hōroʻa mai, nā roto mai i te tāvini a Pauro, mau pāpaʻiraʻa a Pauro, i roto i te Hepera i te pene 6 i te ʻīrava 19 e tae i te 20, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo tā tātou ia i tiʻatoro nō te vārua, e te māhiti ʻore, e te mau maitaʻi, nō te mea ʻua haʻamauhia i te vāhi i roto mai i te pāruru ra, te parau ia nō te tetene ia, i roto i terā vāhi moʻa roa, i muri mai i te pāruru. I te vāhi i tomohia e tō tātou nā mua e Ietu, ʻo tei faʻarirohia ei tahuʻa rahi, e a muri noa atu ia au i te parau ia Merehitedeta. Nō reira, nō tātou i te tau nau, i roto i te faufaʻa ʻāpī, tō Ietu haereraʻa mai, e hou Ietu i faʻatataurohia ai, mai te mea ra tē vai ra te tetene, mai te taime ra ʻo Ietu i faʻatataurohia ai, te parau ra, ʻua mahae terā pāruru, e faʻataʻa ʻē ra i te vāhi moʻa, i te vāhi moʻa roa, e ʻo Ietu ia te tiʻa ei tahuʻa rahi. E nō Ietu, i teie taime nei, ʻua hoʻi ʻoia i te raʻi, e nō reira tē ʻite ra ia tātou, i roto i te Hepera i te pene 9. Hepera pene 9 i te ʻīrava 11, 12. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo te Metia rā i tae mai ra, ei tahuʻa rahi nō te mau mea maitataʻi a muri nei, i roto i te tetene rahi maitaʻi roa ra, ʻaore i hāmanihia e te rima ra, ʻaore i faʻatiʻahia i raro nei. E ʻere hoʻi mā te toto ʻāniho e te toto tafa, mā tōna iho rā toto i te tomoraʻa hōʻē i roto i te vāhi moʻa roa, e mā te ora mure ʻore, e te noaʻaraʻa nō tātou. Nō reira, te tiʻaturiraʻa o te Teretetiano i teie mahana nei, te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, mai roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, tei roto ia terā tetene i te raʻi, e ʻo Ietu iho te ʻārenio, tōna iho toto te tāraʻehara, e ʻoia te tomo i roto i te tetene i te raʻi roa ra. E te tiʻaturiraʻa ia nō te mau Teretetiano, ʻaita faʻahou i roto i te faʻanahoraʻa, nō te mea te tetene i te faufaʻa tahito ra, ʻo Ietu iho rā te ʻārenio, ʻo Ietu iho rā te tahuʻa rahi, ia au, mai te faʻahiti ra, ia au i te faʻanahoraʻa a Merehitedeta. Nō reira, e ʻere ia i tā te taʻata, e ʻere i tā te ʻĒtārētia i haʻamau, nā te Atua iho te reira i haʻamau. E ʻite atoʻa tātou i roto i te Hepera i te pene 8. Hepera pene 8, ʻīrava 1 i te ʻīrava 2. Nā ʻō ra, e teie nei, teie paraparau i parauhia nei. E tahuʻa rahi tō tātou, tē pārahi ra i te pae ʻatau, te terono o te rahi i niʻa i te raʻi ra. ʻO i te reira, ʻo Ietu ia. e tahuʻa nō te vāhi moʻa i roto i te tētene mau, tā te Fatu i faʻatiʻa, e ʻere rā i tā te taʻata ra. Nō reira, te tiʻaturiraʻa ia, e te manaʻo ia, e tā te Teretitiano e haʻapaʻo i teie nei, tōna tiʻaturiraʻa tei roto ia Ietu Metia, ʻo Ietu Metia te tahuʻa ra i au te faʻanahoraʻa Merehiteteta, ʻua tomo ʻoia i roto i te tētene i te raʻi ra. E ʻere faʻahou atu ra tei raro i te fenua nei, tei roto rā i te tētene i te raʻi. Nō reira, ʻo Paulo e parau ai, e ʻo tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻia tāʻamuhia te tūtau i roto i terā tētene i te raʻi, e haʻamauraʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, tō tātou Faʻaora, ʻo tē fātata i te hoʻi mai. Te tahi manaʻo e tuahine Adeline, i niʻa iho i te hiʻoraʻa nō te tētene. ʻAita faʻahou ʻo tātou i te fenua nei, ʻua fafau mai ra te parau nā te Atua, te parau nō Paulo, tē tātari nei rā tātou i te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, tei reira te tētene o te raʻi. Tā te Atua e faʻataʻa, tā te Atua e haʻamau, e faʻatiʻa, e ʻere tā te taʻata nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, hoa here mā, tē tītauhia ra tātou ʻia tūtonu tō tātou mata i te tētene i te raʻi. ʻA tāmau noa i te ʻaroraʻa i te mau taʻata rarahi o teie tau. Mau taʻata rarahi o teie tau. Fārerei nei vau i tō tātou ʻorometua Paulo, taiʻo atu vau i te Hepera, Hepera pene 7 ʻīrava 25, tē nā ʻō ra, e teie nei, e tiʻa maitaʻi roa atu iāna ʻia faʻaora i te feiā e nā reira atu iāna ra i te haere i te Atua ra. E tiʻa hoʻi ʻoia i te oraraʻa e a muri noa atu, e tiʻa ia rātou. ʻOrometua, ʻia ʻite i parau ra, ʻia tāmau noa ai tātou i te ʻaroraʻa i te mau taʻata rarahi o teie tau. ʻO vai mā, ʻia au i tā ʻoe hiʻoraʻa teie mau taʻata rarahi ʻo tē haʻafifi i te ʻatiraʻa faʻaroʻo o te taʻata i te Atua i teie tau. E nāfea te hiʻo tāmauraʻa i te ʻohipa a te Metia i roto i te tētene o te raʻi, e tauturu mai ia tātou i roto i te ʻaroraʻa? E aha tā te Metia i rave mai ra i roto i te tētene moʻa i te raʻi? E nō te aha e parau ʻoaʻoa nō tātou? Māuruuru ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa nā tātou, e nō tā tātou taiʻoraʻa i roto i teie Hepera i te pene 7 ʻīrava 25. ʻIa ʻite mai tātou i roto i teie oraraʻa nuʻu, parau paʻi tātou ʻua nuʻu te tau, roto i te oraraʻa i teie mahana, mea rahi te mau pūai, mea rahi te mau faʻanahoraʻa, e nehenehe e haere mai haʻatōʻaruʻaru i tō tātou faʻaroʻo, e tā tātou ʻohiparaʻa i roto i te Atua. Mea rahi ia. Teie nei, mea tāʻu e nehenehe, tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, e toru noa. ʻA tahi roa, terā oraraʻa materia, le matérialisme. E nehenehe atoʻa te reira e haʻaparuparu i tō tātou faʻaroʻo, i roto i te tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua. Nehenehe nā terā mau mea e haʻafifi, e arataʻi ia tātou i roto i te tahi mau faʻanahoraʻa, e ʻere te mea, e ʻere te mea maitaʻi nō tātou. ʻA tahi roa te parau nō te taoʻa, nō te moni. Te piti, te parau nō te confort, te au maitaʻiraʻa. Te toru, te tiʻaraʻa e mauhia ra e tātou. Terā te mau mea nehenehe e haere mai e haʻafifi i tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua. ʻIte ʻoe te tuahine Adeline, tē vai ra paʻi te tahi fenua tāʻu i haere i roto i tōʻu tiʻaraʻa ʻorometua, haere paʻi e, nō te mea tītauhia mai haere i ʻō, faʻaitoito, hōroʻa te tahi mau haʻapiʻiraʻa. Fārerei au mea rahi tā tātou mau feiā ʻāpī i teie mahana. Tā rātou ʻohipa tei roto rātou i te ʻohipa hōtēra. E tītauhia ia rātou e rave atoʻa te ʻohipa i te tāpati. E nehenehe atoʻa te reira mau mea e haʻafifi taʻata, tā tātou mau feiā ʻāpī i roto i te parau o tō tātou ra. Mai te peu e parauhia mai ʻoe, hōʻē mirioni tā ʻoe taʻa, e au atoʻa ra ʻia rave ʻoe i te mahana tāpati, tē taʻa ra ia tātou i terā umeumeraʻa. ʻO vai tā tātou e au ʻia haere, e ʻere te mea ʻōhie nō te pāhonoraʻa i terā uiraʻa, e ʻere te mea ʻōhie, tē māramarama ra tātou i teie mahana. Terā rā, i roto i te pāhonoraʻa o teie uiraʻa, qui sont les grands obstacles? E aha te mau mea rahi e nehenehe e haʻafifi ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa? Nō reira ʻoe e parau ē, te oraraʻa materia, matérialisme. Te piti, terā l'individualisme, haʻapaʻo noa ra vau iāʻu iho. Haʻapaʻo noa ra vau iāʻu iho. E ʻere mai te reira. Faʻaitoito noa ra vau iāʻu iho, ʻaita. E au tātou ʻia tauturu i te tahi, i te tahi. Nehenehe atoʻa te reira e haʻafifi atoʻa te parau o tō tātou ra. Te piti, te toru, te parau o te mataʻuraʻa, douter, eh? mataʻuraʻa, mataʻuraʻa, douter de la parole de Dieu. ʻAita e tiʻaturi faʻahou i roto i te parau a te Atua. E ʻoia te rēni e arataʻi ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Paruparu atoʻa tātou i roto i terā tiʻaturiraʻa, terā mau pāpūraʻa, i roto i te mau hepohepo o te oraraʻa, te mau fifi o te oraraʻa, nehenehe atoʻa te reira e haʻatūʻaruʻaru ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō reira, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei i roto i teie parau, teie rā, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te manaʻo, terā ia i roto i te mata, i roto i te Hepera i te pene 7, ʻīrava 25, i teie nei, tē tiʻa mai ra, tē tiʻa noa mai ra, nō, tē tiʻa maite roa atu iāna, ʻia faʻaroʻo i te feiā e nā reira atu iāna i te haere, ʻia faʻaora i te feiā nā reira atu iāna i te haere i te Atua. Teie nei, e i te piti o te uiraʻa, e aha paʻi te tiʻaraʻa o Ietu Metia i roto i te tene i te raʻi? E parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻoia tō tātou tiʻa, tō tātou ārai. Nāna e ārai nō tātou i mua i tō tātou Metua i te ao ra. Nāna atoʻa e tauturu ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, i te taime tātou e tōʻaruʻaru ai. E tāna faʻaitoitoraʻa ia tātou i te mau taime atoʻa, ʻaita te reira e motu, e mau, tāmau noa ʻōna i te tauturu ia tātou. Nō reira, i roto i tā tātou mau ʻaroraʻa i te pae vārua, nehenehe tātou e tiʻaturi i niʻa ia Ietu, nō te mea ʻōna tō tātou ārai, tē ārai mai ra ʻoia nō tātou i te vāhi moʻa o te tene. Nā roto ānei i te parau o te pure, nā roto ānei i te taiʻoraʻa i te parau a te Atua, nā roto ānei i tō tātou ʻatiraʻa, communion, tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua, e nā Ietu e tauturu ia tātou, eʻita ʻōna e faʻaruʻe ia tātou, tō tātou hoa pāpū terā. Noa atu i roto i terā oraraʻa materia, noa atu i roto i terā oraraʻa ʻōtahi, individualiste, tō rātou mau tōʻaruʻaru, mau haʻafifiraʻa, noa atu te reira, e nehenehe rā Ietu nō te tauturu ia tātou. Teie nei, e aha paʻi te ui, te toru o te uiraʻa, te parau ra, e aha paʻi te tiʻaraʻa o Ietu i roto i te vāhi moʻa o te tene? Tōna auraʻa, ʻua pūpū mai ʻōna i tāna tūtia nō tātou, e? ʻUa pūpū mai ʻoia terā ia i roto i te ʻohipa o teie nei ao, ʻua pohe ʻoia nō tātou. E teie mahana tē tāmau noa ra ʻōna i te ārai, nō te mea, ʻoia te tūtia maitaʻi roa aʻe nō tātou, e? Donc, terā paʻi ia perfection de son sacrifice, nō tātou, i mua i te aro o te Atua. E terā parau ē, tē tāmau noa ra ʻōna i te ārai nō tātou, e tē parau atoʻa ra ʻōna i ʻō nei ē, i roto i te mau pāpūraʻa o te parau o te faʻaoraraʻa, tō tātou ora mure ʻore, e te reira te mea o tā Ietu e hinaʻaro ra ia tātou. E te maha o te manaʻo, e ʻitehia nei rā te ʻoaʻoa i roto ia tātou, i roto i te mau faʻanahoraʻa. E ʻere atu ra tātou anaʻe i roto i te ʻaroraʻa, terā ia te ʻoaʻoa rahi, tē vai ra Ietu, terā ia roto i te Mataio, te pene 28, ʻīrava 20, tei pīhaʻi iho ʻoutou e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei. Tōna auraʻa i roto i teie mau tāmataraʻa, ʻeiaha tātou e parau ʻo tātou anaʻe. Tē vai atoʻa ra te Atua e tauturu mai ia tātou. Te parau nō te ora, mea pāpū te reira. Tē ārai mai ra Ietu nō tātou. E nehenehe tātou e tiʻaturi iāna, ʻia mau pāpū e tae atu i te hopeʻaraʻa. E pūʻohuraʻa i te manaʻo, te tuahine Adeline, terā ia manaʻo ē, e tiʻa iāʻu i te Metia atoʻa e tauturu mai. E? Te reira te manaʻo tāʻu e hinaʻaro ra e paraparau nō tātou. I roto i te mau uiraʻa tāʻu e vaiiho mai nō tātou i teie hora. Nō reira terā te tahi manaʻo, māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻUa haere māhou tātou e tae atu i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō te mea tē fātata mai nei te hora. Tē faʻahaʻamanaʻohia atu ra te faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻaineine nō te tamariʻi ʻĪteraʻera i terā tau. ʻIa nehenehe ʻoia hou haere atu ai e haru mai i teie nei fenua ʻo tei fafauhia mai e te Atua ia rātou. ʻIa nehenehe rātou ʻia rave i te tuhaʻa mātāmua hoʻi, te tāpaʻoraʻa ia rātou nā roto i te peritomeraʻa. Te peritomeraʻa ia rātou, e muri mai, te faʻatupu atoʻaraʻa ia rātou i te ʻōroʻa Pāta, faʻahaʻamanaʻoraʻa, mea hia mai rātou, e nō hia mai, e aha te ʻohipa i tupu i haʻamau ai te Atua i taua ʻōroʻa Pāta ra. E muri mai, ʻua haʻamau rātou, ʻua faʻatiʻa ʻoia i te mau fata, e te fata, ʻoia hoʻi nō te faʻaʻāpīraʻa. E ʻua pāpaʻi i te mau ture atoʻa tā Mōte i faʻaue mai i niʻa i te mau papa ʻōfaʻi. E te taime, tē pātia nei rātou i te tētene o te Atua i Tiro. ʻOia hoʻi, fāriu nei ʻo tē nā ʻō ra, nō tātou i te tau ʻĀpōtarupo pene 21 ʻīrava 3, ʻua faʻaroʻo atu roa i te hōʻē reo nō te raʻi mai ra, i te nā ʻōraʻa mai ē, inaha, tei ʻō te taʻata ra te tētene o te Atua, e parau ʻoia ia rātou, E pārahi ʻoia i roto ia rātou ra, e ei taʻata rātou nōna, e i pihaʻi atoʻa iho te Atua ia rātou, ei Atua nō rātou. ʻIa tīaʻi noa ai, e ʻia tae mai ʻoia ra. ʻIa au i te hiʻoraʻa tā Iosua i hōroʻa mai, taeaʻe Anselme, e aha te au ia tātou ʻia faʻatupu i roto i tō tātou oraraʻa i te fenua nei, i roto i te mau ʻaroraʻa atoʻa o te mau mahana tā tātou e faʻaruru nei? ʻIa, māuruuru, tuahine Adeline, nō Iosua i terā taime hou rātou e tano e haru ai te fenua ia Tanaana, tē vai ra te mau faʻaineineraʻa atoʻa, e te mea faufaʻa rahi atoʻa tā te ʻīrava e faʻaʻite mai ra ia Iosua, te parau ia nō te tētene. Maori rā te vāhi ia e ʻitehia te Atua tē arataʻi ra ia rātou, te Atua tē fafau mai, nāna e rave i tā rātou mau ʻaroraʻa. E riro nō tātou atoʻa teie mahana nei, e tuahine Adeline, ʻua tae roa tātou i te tau, tā te parau, mau parau tohu atoʻa o te Pīpīria e faʻaʻite mai, ʻua fātata Ietu i te hoʻi mai. E parau nō te fātataraʻa o Ietu i te hoʻiraʻa mai ra. Maori rā, ʻua fātata te pupu taʻata o te Atua i te tomo i roto i te Tanaana o te raʻi. Tā te parau nā te Atua e fafau mai. E ʻere nā te ʻĒtārētia mahana hitu terā parau. Nō roto i te Pīpīria, e parau nō te Tanaana i te raʻi ra. Maori rā, e fārerei, mai tā tātou e faʻahiti ra, ʻaita e tētene vāhau, mea ʻāreʻa rā te tētene tā Pauro e faʻaʻite mai, tei roto ia i te raʻi, e tētene, e ʻere i hāmanihia e te rima taʻata, ʻo te Atua iho rā te faʻatiʻa i te reira. ʻO Ietu te tahuʻa rahi. ʻIa au te mau ʻīrava i faʻaʻitehia i roto i te Hepera i te pene 7, te ʻīrava 21, e tae mai i te 24, e te pātā atu i te ʻīrava, ʻīrava 21, i faʻarirohia rātou ei tahuʻa mā te tapu ʻore, ʻāreʻa ʻoia mā te tapu atoʻa ia, nāna tei parau mai iāna ē, ʻua tapu te Fatu, e ʻore e faʻahoʻi, e tahuʻa ʻoe, e a muri noa atu, mai iā Merehiteta te huru. Te reira, ʻo Ietu taua tahuʻa ra, mai iā Merehiteta. E hinaʻaro taiʻo atoʻa mai te ʻīrava 24, tē nā ʻō ra, parau ia nō Ietu. ʻĀreʻa ʻoia ra, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu Metia. Nō te mea e tiʻa i te pārahiraʻa e a muri noa atu. Te oraraʻa o Ietu, eʻita ʻōna e pohe faʻahou, e a muri noa atu. E ʻore tōna tōroʻa tahuʻa e riro ia vetahi ʻē. ʻAita e tahuʻa rahi ʻē atu ai i teie mahana, maori rā ʻo Ietu Metia i roto i te tētene i te raʻi ra. Te tiʻaturiraʻa ia te fāʻi tā tātou e rave, tā tātou e mau, i roto i te faʻaroʻo, i roto ia Ietu Metia. E nāna e arataʻi ia tātou i te Tanaana i te raʻi ra. Nō reira, teie mau parau fafau tā te Atua e vaiiho mai nō tātou, e ʻo te au ia ia tātou, ʻia haʻapaʻo atoʻa. E teie nei, te tuhaʻa ʻohipa a Iosua, tōna haereraʻa, e arataʻi nei ʻoia i te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, nō te haere i Tanaana. Teie mahana nei, ʻia riro atoʻa te mau tāvini o te Atua, ʻia arataʻi te nūnaʻa taʻata e faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, ʻia tomo atoʻa i roto i te Tanaana i te raʻi ra. Mā te faʻahaʻamanaʻo atoʻa ia rātou ē, ia tātou pāʻatoʻa, te tētene i teie mahana nei, te tētene ia o te raʻi. E tātari tātou i te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, te vai mau ra te parau a te Atua ra. ʻO Ietu Metia, tō tātou tahuʻa rahi. Teie manaʻo. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma i te tumu parau, parau au maitaʻi rahi ʻa haʻamori i te vāhi ʻaroraʻa. Hoa here mā, i te mau mahana atoʻa tō roto tātou i te ʻaroraʻa, te ʻaroraʻa rahi, i te pae tino, te pae vārua nei, terā rā, e au tātou ʻia fāriʻi i te Vārua Maitaʻi ʻia peritome i tō tātou nei ʻāʻau. E au atoʻa tātou ʻia faʻaʻite, nā roto i te ʻōroʻa a te Fatu i vaiiho mai, te faʻaʻiteraʻa i tōna ra poheraʻa nō tātou tātaʻitahi te taʻata hara nei. E au atoʻa tātou i te mau mahana atoʻa ʻia pūpū i tā tātou nei tūtia i niʻa i te fata. ʻOia hoʻi te tūtia nō te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou nei mau hapa atoʻa, e te tūtia nō te haʻamāuruururaʻa i te Atua, nō te mau maitaʻi atoʻa tāna i niniʻi mai nō tātou. E au atoʻa tātou ʻia fāriʻi i te Vārua Maitaʻi ʻia pāpaʻi i tāna ra, i te parau a te Atua, i roto i tō tātou atoʻa ʻāʻau. E au atoʻa tātou ʻia pātia i te pūhaparaʻa, te tiʻahapa o te Atua, ʻoia hoʻi te tētene o te Atua, i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i tō tātou nei ʻutuāfare, i te mau vāhi atoʻa tā tātou e haere, ʻia ʻāpeʻe noa hia tātou e te Atua, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi ʻo tē noho mai i roto ia tātou nei. Nō reira, i niʻa i teie nei mau parau, e vaiiho atu mātou ia ʻoutou, e nā te Atua hau e tīaʻi mai ia ʻoutou, e pāruru mai te toeʻa o teie nei mahana, mahana faʻaineineraʻa, nō te mea tē fātata mai nei te ʻōroʻa o te toparaʻa mahana, te ʻōroʻa o te tāpati. E ʻua tae tātou i te taime faʻaineineraʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e mātou pāʻatoʻa, e nā te Atua hau e tauturu mai ia ʻoutou, ia mātou atoʻa, e nā tō tātou ʻorometua Pauro ia e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru. ʻĀmene. Maitaʻi, tē pure ra tātou. ʻOia mau e tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra. Mai tā ʻoe e faʻahiti i roto i teie pene 24, i te ʻīrava 15, ʻāreʻa vau e tōʻu nei ʻutuāfare, e haʻamori mātou i te Atua parau mau. Te Atua, faʻaitoito ʻoe ia mātou i te tuʻuraʻa i tō mātou oraraʻa i roto ia ʻoe e tō mātou Fatu. Tō mātou ʻāʻau, tō mātou māfatu, tā mātou haʻamoriraʻa, tō mātou tiʻaturiraʻa, tā mātou tautoʻoraʻa i te Atua. Hōroʻa mai ʻoe i te pūai, ʻia nehenehe mātou ʻia faʻatupu te pūʻohuraʻa o te parau o te haʻapiʻiraʻa i arataʻihia mai mātou i teie hepetoma. Nō reira e tō mātou Fatu, māuruuru ā nō tā ʻoe parau mau, e tē faʻahoʻi nei mātou i te reira mau haʻamaitaʻiraʻa i roto ia ʻoutou. ʻAore rā hora tō e tomo ai mātou i roto i te tahi tāpati ʻāpī, haʻamaitaʻi ia mātou i roto i te reira mahana nō ʻoe. Haʻamaitaʻi ʻoe mātou pāʻatoʻa, i roto i te mau fifi atoʻa, te mau ʻaroraʻa atoʻa, te mau hinaʻaroraʻa atoʻa i te Atua. ʻIa ʻore tō mātou faʻaroʻo ʻia mure, nō te mea tē ʻite, tē pāpū ra mātou ē, tei pīhaʻi iho ʻoe ia mātou e tō mātou Fatu. Tā mātou ia pure, tā mātou e pūpū atu nei, i roto i te iʻoa maitaʻi roa o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai.